Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Saludo! Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, parti kuater huntu ku mi. E tema ku nos lo studia awe ta titulá Revelashon su Bataya di Star Wars pa e Trono. Beibel ta bisa den Efesionan kapítulo tres, versíkulo nuebe, Ami mester a laga tur hende mira kon e boluntat di Dios ei, ku durante tur e siglonan ku a pasa tabata skondé den Dios, Kreador di tur kos, ta keda kumplí. E misterio òf boluntat skondí di tur siglo ta esaki, ku Dios a stima bo. Lucifer a desafiá Dios su gobièrnu den shelu. El a akusá Dios di ta inhustu. Pero e boluntat skondí òf misterio ta ku Dios lo bai na kualke profundidat, kualke ekstremo pa e salba bo. No tin vaye muchu hundu Ni pos muchu skur kaminda Dios su amor no por alkansá bo. No tin niun kaminda ku bo por dualdu bai ku Dios su amor no por alkansá bo. No tin lugá ku bo por kore bai asina leu for di dje, ku su amor lo no alkansá bo. Satanas ta un mentiroso. E ta bisa ku Dios no stima bo. E ta laga bo sinti ku bo no tin balor. Pero wak e klabunan den mi man, Kristu ta bisa. Satanas ta bisa ku Dios no stima bo. Pero Hesus ta bisa, Pero wak e korona di sumpiña na mi kabes. Satanas ta bisa ku Kristu no ta stima bo. Pero Hesus ta rospondé, M'a bai henter e kaminda. Te na e krus i e graf pa bo. Ma tuma e kastigu di piká pa bo. Hesus a kologá su kabes i a muri riba un djabièrnè skur hopi tempu pasá. El a bisa, Ta kumplí. Siguiente dia riba sabat, den kietut di e graf el a sosegá. Pero e dia despues di sabat, Riba e promé dia di siman, aleluya, un angel ta baha i e piedra ta wòrdu mové i Kristu ta sali pafó bibu for di e graf. El a resusitá, i el a subi bai shelu. E bon notisia ta ku e ta bibu awe. Dios a hasi algu na e problema di maldat. El a proveé un Salbador pa esnan ku a wòrdu gañá pa bira katibu di Diabel. El a manda Kristu Hesus pa sufri i muri pa bo. Dikon Dios no ta hasi algu? Mi ke pa bo sa ku el a hasi algu. El a drenta den e pos di kolebra yen di maldat ku e mundu aki ta aden, i a bringa e bataya desisivo di historia humano den un kombate mortal pa vense Satanas pa bo. Satanas ta un enemigu vensí. Kristu a triunfá riba dje na e krus. Einan na e krus, Hesus a revelá su amor eterno pa henter universo mira. Pero, esei no ta tur kos. Skucha loke Hebreonan kapítulo kuater, versíkulo diesinku te ku dieseis ta bisa, Nos tin un gran saserdote ku ta kapas di kompadesé di nos debilidatnan. E mes tabata poné na prueba den tur sentido, presisamente meskos ku nos, pero e no a peka. Ban aserká Dios su trono anto ku konfiansa, kaminda por haña grasia pa e tene miserikòrdia ku nos i den su bondat yuda nos ora di nesesidat. Dikon Dios no a hasi algu? E ta hasiendo algu. E ta bo Dios. E ta bo Gran Saserdote den shelu. E ta suplikando e ganashinan di su propio sakrifisio na bo fabor. Awor aki mes su grasia ta disponibel pa bo, kualke sea bo situashon. Pero tin algu mas. Dios a hasi algu, e ta hasiendo algu, pero e buki di Revelashon ta bisa ku Dios lo bai hasi algu tambe. Un dia, piká i maldat lo yega na nan fin. Nos lo sigui ku e estudio aki. Si bo tin kualke pregunta tokante di e parti ku nos a studia awe, manda bo preguntanan pa mi libremente. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa asina mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Hesus, nos ta gradisí bo inmensamente ku bo a hasi algu na e problema di maldat, piká i tragedia. Señor, nos ta gradisí bo ku bo a lucha e lucha mortal i tenas kontra di Satanas ku nos no por a lucha. Danki ku bo a muri, resusitá i awor aki ta resando den shelu pa nos por haña salbashon. Danki p'e gran pordon ku bo sakrifisio a gana pa nos na Kalvario. Danki! Tur esakinan ta loke nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan den presente? Bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí Pa Germain Felicia, e buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje. Buska bo buki, Destino Final.